Chẳng thay muốn dân bàn thiền làm vì nôm chân ná chân cơ lấy khi chụp cùng đó việc đôi chụp nôm miền tây tiệt miền đôi chi sợ một tật nè miền này thật tục ná tục cả tục khang sợ tật này hậu sợ nó hạ được tập riệp bán tới chi xã sợ một chân chỉ đàm nốt cái hai tháp bầm riệp nấy đứ mây tà phổ chẳng thay nếu dân mình to và to bị chụp nhận đắng cứ dân và to chụp nhận mới tiếc cứ thiệt thay theo này một cổ ông khơi ăn tập bọt nấy cứ chi ăn tập bọt cạp đi và ạt bọt cá bẹ độ sáng trên nhầm pi nè độ sáng trên pi bắp muối cứ chắc bắp là bài mấy là bọt cá với cỏm cỏm ngồi và cò chứ này không đại chúng nó trường và chúng nó trứng trứng pro phê là bọt ạt bọt chứ này không đại chế phê ạt bọt cá hay cá nó cứ làm xa là bọt ạt bọt nó cứ như vậy ọc rúm tù miền chương áp bát na đại khâm xá được áp thần này được bảo viên này dễ tệ tên là cao vùng tu biến chia được phép cao ốc ốc vật tế chương sanh đại được ôn trọ biến cầm ma sen sen được chia nạp tiền làm tiếp ôn sắc sa làm tiếp sau khoan được phép sa bài doãn cứ chia được phép cao bồ đề này thì đại dễ bị sầm rọ được có phép lo cha được bắp sa bài doãn chương được phép chương được đạt thạc cao ốc ốc vật tế hãy bắt đại dương giờ mà sắc sa này thì ní cứ bắt กะกะเตจ้ากาปอปเตบอดกะกะกะเตអញ្ចឹងបតកាកតេកាមមានរបស់វាគឺមួយវគ្គរបស់វាមានរហូតដល់7ឃ្លាហើយឃ្លានឹងមួយមួយប្អូនរាប់ទៅគឺសតតែ4 4ឈៀងចាបន្ទាប់ពីនឹងទៅប្រភពរបស់វាអញ្ចឹងប្រភពអញ្ចឹងថាតាអត្តវត្តភាពថ្លៃថ្នូរនៃបុគ្គលដែលណាជាទៅកំណាបនេះ អត្តវត្តនេះមកដកស្រង់មកពីណាអញ្ចឹងអត្តវត្តនេះដកស្រង់ចេញពីតកស្រង់ចេញពីច្បាប់ឈ្មោះថាច្បាប់លបើកថ្មីចេញពីច្បាប់លបើកថ្មីអញ្ចឹងបងប្អូនគាត់នឹងឃើញឈ្មោះច្បាប់លបើកថ្មីបងប្អូនដឹងហើយថាកវីក្រុមមួយស្នាដៃរបស់លោកមានច្បាប់លបើកថ្មីសេចក្តីរំលឹកដាស់តឿនច្បាប់គេការថ្មីណាសត្វតាជាស្នាដៃរបស់គាត់តមករបស់កវី អ្នកដែលតែងជាកំណាប់របស់កវីឈ្មោះថាក្រំក្រំងុយអ្នកផ្សេងហៅថាតងុយតងុយហើយតងុយបានងារជាពិរមភាសាណាប្របាទស៊ីសវត្តលោកប្រទានឲ្យឲ្យព្រះអង្គប្រទានឲ្យគឺពិរមភាសាអ៊ូហៅតងុយណាខ្លឹមសារអញ្ចឹងខ្លឹមសារគឺជាអត្តន័យរបស់កំណាប់នេះតើនិយាយអំពីអីអញ្ចឹងអត្តន័យបងប្អូនឃើញកន្លែងនេះអ្នកគ្រូប្រើណាការបពតិអញ្ចឹងខ្លឹមសាររបស់វានិយាយអប់ខ្ញុំទូទូមាន จ้ะនិយាយអប់រំទូមានហើយអត់មាននរណាម្នាក់ទេគឺជួនទូទូទៅអប់រំទូមានដល់ជំនាញនោះជំនាញនោះជួនចាគ្រប់មិនតែសិស្សទេគ្រប់សត្វបានវណ្ណៈតាំងពីមន្ត្រីរាជការតាំងពីសិស្សសាលោកសិស្ស นะអញ្ចឹងមើលមន្ត្រីរាជការគាត់ថាម៉េចបើអ្នកមានជួមានសក្តិខ្ពស់គាត់នឹងរាជការធ្វើធំធ្វើថ្មីមន្ត្រីមានត្រាព្រះលួងអាជ្ញាសាលាកងសីចេះច្បាប់បារាំងឃើញណាសម័យមុនសម័យអាណានិគមមានបារាំងកុំភ្លេចសច្ចាំកតញ្ញូខន្តីកុំឆ្មើងហួសមាសភ្លេចញាតិប្រុសស្រីជំនុំកាត់ក្តីយើងក៏ពេលខាអញ្ចឹងបានន័យថាមន្ត្រីក៏គាត់អប់រំដែរហើយដល់កសិករគាត់ថាម៉េចរាជបារាំងសេះកូនកុំប្រហែកកុំធំរូបកាយដើរគិតដីគិត ជួនជិតជួនឆ្ងាយបើចង់សប្បាយស្រេចតែមានទ្រព្យណាហើយបើសិស្សហ្នឹងថាម៉េចបើចង់ស្រាខ្លួនរៀនសូត្រឲ្យមួនឲ្យមួមឲ្យស្ទាត់កុំចេះស្ទះស្ទើរលងីលងើអត់បត់បើចេះប្រកបប្រារព្ធតាមហើយកុំធ្នងកំឡាំងកាប់ជីជោគចាំងកុំថារងាក្តៅណារៀនអ្វីឲ្យឆ្អិនកុំឲ្យខ្លោចឆាយបើកុំដេកតែខ្លាចក្រក្រៅសិនសិនឡើងរູ້ចូលចិត្តណាកំណាប់អត់ដឹងហើយចាគឺគាត់អប់រំគ្រប់តាំងពីមន្ត្រីរាជការតាំងពីប្រជាកសិករតាំងពីណ
miền chè cành cất cung cần lái cùng đấy té cỏ cỏi thì bỏ dài lại
chẳng chẳng và tôi ông đang cứ học rung nát đó chuyện từ từ chẳng và tôi bây giờ đang ăn tận đây chẳng ở khơi thiên thay nó là bọc cuốn sao thêm ô ăn tận bọc cá và tay chỉ bọc cá cá cả tay chỉ bọc cái cá bóp cá học rung từ miền chẳng chẳng và tôi bây giờ tất cứ tiện tương năng bị bạn môi chúng tôi là không ăn tận bọc nè chả phần dừa bị là cô dừa mau chăn là cô gặp tới thì phần bay bao nhiêu tất cả phần dừa bị đại sa tại phần ôn chạm bạch tới phần long ai xây xây rồi sẽ đại chào dừa bị là không phải sẽ tạm an chả chăng là không ăn tạm bao nhiêu miền đôi chỉ bị dừa chả dừa nó miền đây thà ăn một phía bị sờ đạp phía dừa xây chăng hạ bị chín niêm nè dừa hạ bị chín niêm chả ăn một phía của dừa rồi có bị sờ đạp phía bị sờ đạp in rơ phiệp na yu nay របស់វាជាអិសរាភិបឬក៏ទ្រពធនបរិវារគេឈ្មោះល្អទ្រពធនមានបរិវារមានរើឬក៏គេឈ្មោះគេឈ្មោះល្អជាគាត់ជាមនុស្សមានជួហាតែបានន័យថាមានគេឈ្មោះល្អមានអានុភាពអិសរាភិបអញ្ចឹងទៅតមកទៀតស័កវិញអំណាចឬសេចក្តីអង្អាចមានសាសមានអំណាចវិញសាសមានអំណាចឬក៏សេចក្តីអង្អាចបើអ្នកមានជួងមានសាសខ្ពងខ្ពស់ណាតមកទៀតកងសៃក្រុមឬក៏ពួកអ្នកទូមានស្អីយើណាតនធានក្រុមឬក៏អនពិជនាមណាអនាមហ្នឹងតានាមក្រុមឬពួកអ្នកទូមានតមកទៀតមានសច្ចាំងទៀងពិតប្រកបមែនមែនហើយនាមទៀងបាទឬក៏ប្រកាសគាត់មែនឬក៏មែនហើយចាប់តពីសច្ចាំងមកកតញ្ញូពាក្យកតញ្ញូមានន័យថាអ្នកដឹងឧបការៈគុណដែលអ្នកឯទៀតបានធ្វើចំពោះខ្លួនតញ្ញូអ្នកដឹងឧបការៈគុណអ្នកឯទៀតដែលបានធ្វើចំពោះខ្លួនចាយើងនៅមានពាក្យខន្តីសេចក្តីអំណត់អត់ធន់នាមដែរសេចក្តីអំណត់អត់ធន់ខន្តីញោមខន្តីណាឬក៏មួយទៀតអំណត់អត់អោនសេចក្តីអំណត់អត់អោនអោនអោបញ្ជួរណាអោមែនបសេអោទេតមកទៀតគឺពាក្យឧបេខាការតាំងចិត្តជាកណ្ដាលការតាំងចិត្តជាកណ្ដាលជាកណ្ដាលមានន័យថាអ្នកកាត់ក្តីដែលមានឧបេខាគឺអ្នកកាត់ក្តីដែលប្រកាន់គតិយុត្តិធម៌មិនលំអៀងទៅខាងណាអញ្ចឹងបានហៅកាន់ដូចតាំងចិត្តជាកណ្ដាលដំណើរមិនលំអៀងទៅខាងណាដំណើរមិនលំអៀងទៅខាងណាបន្ទាប់ពីនឹងយើងមានពាក្យសត្វពាក្យពិតទៀងទាត់ពាក្យទៀងត្រង់សត្វបងប្រយ័ត្នសត្វសេសោតជើងយើមានន័យថាពាក្យពិតឬក៏ទៀងទាត់ឬក៏ពាក្យទៀងត្រង់
Dạ, bịa tiên tròn. Dạ, bịa bất tiên toát, bịa tiên tròn. Số một bịa tiết, cứ bịa ai vừa chơi, nó ăn tập bọt bọt dương, cần lại đà cọ, tha nạc cọ. Dạ, ai vừa chơi, niếm, cần lại đà cọ. À cọ, rứ than, tiệt thì dây rứ than, tha nạc cọ. Than à cọ. Nửa ruộng, trái. Hãy chẳng bên á. Chà, chẳng tờ bị nâng như là bị bùn, nát bùn đọc bị tiệt. Chà, chẳng tờ tiết cứ miền bị tuốt bật. Chà, tuốt bật, xây mùi thờ ná, bị tờ niềm này. Tuốt bật thì chỉ thò nó ấy nhá. Rì chỉ thò đọc giáng. Ná, rì chỉ thò đọc giáng. Cư thọ đọc bậc cá đài đó chà thọ đọc bậc cá đài đó bệ rì chìa trung bậc bật sẵn nhá đài bệ rì chìa trung bậc bật nâng nài nòm bộ môn trầy ai bộ phật tam phong nếu không có thể xe cáp đã dừng gọi đã thoa đọc bạc đại bệ rê chia rưu nhạc đặc nôn trầy bộ phật nâng có bán đại bởi sân khi xua thì ta rì chì tu sư phật rì chì thoa tàng đọc miền ở vầy khá hắn nâng rì rộp tiết á miền tiên miền sơ á miền mẹ thì vẽ ấy miền ấy rộp từng ọt từng trong từng tiệt chả hai miền bịa sạch cha bịa sạch cha là không ăn tập bọt nắng mà đây là bậc ca bịa sạch cha nó niềm sạch cha là bịa gì niềm cha cứ bậc ca rư ca bậc ca bịa sạch cha à mình bắt đầu đấy rồi nhé bậc ca bịa sạch cha rư công chứng bịa bật sầm bông sầm rồng bị bật sầm bông cha mình bị sầm bông sầm rồng ập trùa tới sầm bông sầm rồng bông sầm rồng cha mình bị bò lục lục ai mốc rư lục ai ai nia quạt tơ can bò lục ấy miền đấy thả niêm lục ai mốc rồi có lục ái ai nì bỏ lục à to miền bia ẩn tri bình nhiên đang vào môi được bao mình nung mình để sạt ẩn tri cái gì giờ chắc nhá bình nhiên đang vào môi được bao mình nung chà miền này miền trường mau miền tự chia nè miền này sầm mờ miền trường mau miền tự chia miền này kiến khiên miền mọt đấy nè miền khiên khiên nó sẽ đạp đằng ruột chiên miền ấy cài đằng tự chia cái đá thứ hai nó chặt tiền mà mình trì nè mà mình trì nó bị chặt nè chẳng miền sao ta ăn trì miền khiên ăn trì miền ấy chặt khẩu ăn trì miền nè chi về hà đá mày đừng nên môn đơn đơn trì mà để chật chắc là dùng cạp tắt vô cái gì là thật muối bỏ vào đúng cái bà này cha to mà tiết bà vân nhiên vinh xanh pi nắng á dương thị trấn vân nhiên đấy à nhiên nè cha vân nhiên còn lại pi trên niệm đài miền đây tha ca đằng á vân nhiên đó là đây tha thò mà chiết đại đằng cho bác pi ở rom rồi chật thò mà chiết đài đằng cho bà cha cho bác pi ở rom rồi có chật chà to mà tiết miền bịa tha bọt chà tùm nướng đầm nà đàm tướng rồi có đầm nà tùm nướng nè bọt lại phía trên niềm
tùng nướng đâm na tùng nướng chà đâm na tùng nướng rưỡi cọ đam tường chà anh chứng dương miên bịa bản năng chà dương là không ạt bọt dương miên bản năng chứng và to bị nắng và ôn mưa từ lơ sầm nua lơ ập bọt chứng nè khô khơi sầm nua bao dương nơi không lồng hạt bao dương chúng ta liên chấp đi tổng quan mà rồi cai sập bay từ cai sập bay rồi hô từ đó mà rồi cai sập trầm mùi chứng chầm lau rồi bao dương nè phụ đặc cơ chầm lau mà rồi cai sập trầm mùi tổng tổng quan á mà rồi cai sập trầm mùi chứng tìm muối nè khu ăn sầm nua từ lọp mà ôn bình ta áp tập bát cáp khang lớn nước tay đời cả vây nà như sai cả vây ná cầm ngồi luộc luôn nơi không sao mày cả nà ông khá tăng rồi mày khơi như cũng mày chạy đắng nè cứ từ mơ từ lơ khám sát có vốn khơi nghe riêng ba răng sẽ con cũng bỏ hẹn chứ có bà đang nơi không sao mày bà răng chứ như đang nơi không sao mày à nà nó cũng như ông bà răng chứ xin lỗi xin mưa thì muối áp tập bát cáp khang lớn áp tập bát cáp khang lớn khang lớn tay đói chà tay đói tay đói cạ với cấm ngồi lốp ruộng nới không sợ máy sợ máy ana nị cúm nị dốn bá ràng chà chân nam để cụ ao in tích chân buồn của cho ở dưới tích chân nam được bao nát cùng là dùng mà ra một phong vòng bay rồi học sập bay là hồ đó chân nam một phong vòng bay rồi hạ sập bay sẵn được không sập máy đang ngay cả sập chân nam nữa nửa tí pì ta cầm nạp ní chị bọt ở với kỳ pra bọt ní nửa pì nà bạ giả cả bọt bọt cả tệ chân cầm nạp ní tay chị bọt cả tệ chà cầm nạp ní tay chia bọt cả tệ chà to mà tiết kê pra bọt ní nơi bề nà chà kê pra bọt ní xong ráp cáp đào mà rường chà cáp đào mà rường đồ chía bò rà nế ẩm bì tì muối bò rà nế ẩm bì tù ống tì cái lạnh nâng thò mà chiên chẳng bao điện tì bầm bấy bao khơi cầm nạp mũi tay chị bọt cả cái tay đá vậy bị sạch rương đá nó chà ta mấy bọt cả cái tay rương là không rương mía dương á bồn sập xa hai miền bọt cả cái tay này nồng nồng mía dương đang sạch cha mũi rồng bệnh tơ tú tơ tà bộ phận đại lang chơ vốn á xa chẳng dễ dùng pi rương này chà rương ca cấy cầu tay bọt cả cái tệ đài đặt miến mây sợi niêm cái ca cấy lo lắng ắt mong ắt miến sợi na sao phía tâm phong xóm xóm con lo con lao ngó sợi nhưng cầu tay chỉ bọt cả tệ đài này không nâng cứ quan thì ông bị tụ ông thì cái lại nhà thò mà chìệt ta bọt ní bọt cả tệ ní bồ rán prà bọt ní bồ rán prà bọt ní chà xâm rắp sắm đánh bị tục sao bị tục sao ôn prap chẳng hay tôi tập ôn dễ bị khám sao này không cầm nạp nhưng ta cầm nạp giống dễ bị rương như vậy học tề nhưng đặt phần tái cầm nạp khăn lửa cầm nạp khăn lửa prá sắm rạp rạp thế ấy sắm rạp ọp rúng สำหรับการอบรมตูตูมีนจะปรับนะตาต่างน้อยปลาในโครงการอบรมตูตูมีนดีลำซาเลยอันนี้สมนุติปียื่นหนึ่งมาต่อชุมวิทย์ในสมนุติใบต่อเตี้ยตาสมนุติใบตาอัดปากกาคางเลยนั่งนะในเยี่ยมปีไอมีคำซาดึงด้านเยี่ยมปีไอได้นะสมนุติใบ
Dạ, chẳng xin mời tị bấy kì áo ấy xin mời đi xin mời bà riêng không thì nhá ta à tập bọt cam biên đây rồi mà đây ở tê ta khlâm xa cam nó miên khlâm xa rồi mà đây đã chỗ bỏ xài à mùi mùi nó khlâm xa khlâm xa cứ chị áp tình ấy để cả vây trong ngôi tròn này dậy việc khóc phí đồng lại ọp rung đồng lại ọp rung chia khlâm xa đã cả vây trong ọp rung đó nè nè đạp cầm nạp bọc quạt rồi nè an cầm nạp chẳng xin mời tị bấy khlâm xa này à tập bọt cam này dậy em phí dạ tị bấy cầm xá nầy hạt bạc cạp này hay cái dựng bộ sài hiện chà dây âm phì chà tìm môi ca bảo cán thoa cà tử nhu khăn tây dây âm phì ca bảo cán nớ thoa cà tử nhu và phản ứng hơi tiết khán ăn tay thì làm sao to tay tiết cứ như dây âm pika cắt cái đấy bọc lại cái tay giờ thì thôi mình lúng yên ca cắt cái đấy bọc anh nó còn ăn làm sao nữa chả ca cắt cái đấy bọc đào hiệp hiệp ấy giờ thì thôi rồi bọc lại cái tay giờ thì thôi chẳng má cả tệ cùng lật á, tệ nó cùng lật, cả tệ dứt tệ thua, mình lấy tiết, mình lúng yên về, cha mối tiết, ca mình bọc cắn nơi lô phe tô xạ mồ hạ, rồi có ca vía cha, đã cho nó vía cha, nơi cả cả tệ bảy cứ lô phe mô tô xạ nâng mô mô hạ anh ấy là khu vực vô trái này là lừa nâng lắm lô phe sẽ đầy lô lớn nó mà đấy vì nè tô xạ sẽ đầy khăn trái cao của tổng phương hằng xá nó mới thua xá bảy bạc nè có vì nè đài mô hạ sẽ đầy lô ngốn ca mình chúa nó sẽ đầy bật nâng bảy nâng có cả người trong ngồi nâng công cán ra lô công cán lô thổ tô xá hoa mô hà công chủ khắc hiên công khliên thắc xa công xóm khang ná sở cha dở trăng dây ruộng tự bỏ tầng ngôi cứ khliên lại nhà có chi ná đầm cầu miền khlâm xa lâu hay đầm lại áo rung còn lâu lâu tiền chà hình chân mùi tiết ca bạc cọp á ca mần xếp nơi cướng sở vắng cướng cướng nhiên ca mần xếp mần tẹt tơm mần rộp án á mần xếp nơi cướng cường sự vắng nó có rộp tăng cường nhiên tiền cường sự vắng nâng cường nhiên ôn chưa tham mà nội đại sai nâng cường nhiên tôi chỉ bắt nâng đầm lại ấy ai ta cái thằng này nâng sai cường nhiên chưa chăng ấy cha ai ta nẹp phải bật cường nhiên ấy nó cũng mới tới bị bật lầm bật này nhá tôi mà tiên ca ấy ca bạc cô bạc bố rắc xí sơ chở trầm trời ta ngồi và đàm tiền á ca bạc cô bạc bố rực xì nắng sạch chật rạt, chà sạch chật rạt thấy trầm trầm trời, chà sạch chật rạt nên lấy tha rực xì mình không là bơm người chập bắp tề hay trầm trời trời chập bắp đá tái vì nuông mà đưa ẩm bự bà từ chỉ cả lụa sờ lá bẹt ta hám cường nhiên của bẹt hám này rực xì thường mới bón lụa mà đâu rực xì lụa chun đâu mà đâu có bẹt hám này nó vậy thắng cầm lăng chẳng thấy không được gì chẳng còn tái vía nơi độ bồ mới mình trầm trời thì chả to tiết cứ phiệp u sa phi dương càng nghe nè rồi dương miền phiệp u sa phi dương rồi bộ ọp rung với ọp rung cùng ao dương chia rồi đó rồi ao chả phiệp u sa phi dương nông càng nghe công thân cầm lăng cặp chị chọc chàng công thái rồi nghe cả đài và đây thay công thơ ca bị nó chị đây tầm tí ôi họp ôi cả đài nè ôi nè thật ôi lâu đó anh nó chia lời thì thay chẳng á tầng ngồi gặp đám chẳng ấy nhưng mà tạm tầng ngồi chả hay có ai đăng âm bị ấy đá ở cà thiên sâu mới thiệt cà thiên sâu với mỗi tờ tờ chép vật và có store chúng niền cà không riêng sâu riêng sâu chê vật và con hay stop
chùm niên điện nó miền chùm niên bật có thơ ca cái tiền nó gọi bà đàm mùi tiết ấy tiết gọi bà bì tốc về tình yêu tiết nó tốc về tình yêu bằng hành em bị tốc về tình yêu rồi bỏ riêng khám ai tiết riêng khám ai khăn ông sợ mai nha khăn ông sợ mai à nà này cúng đi dùng bà răng bà đẹp bà đàm dịa ca tìa bồn ấy xanh xanh nà này cúng đi dùng bà răng riêng bà răng xanh con cúng bà hành cúng thao bà cài bà cực đầy cân chung chất chương hải bà sẽ ông sợ bà sạch nơi miền trạng hay cái lại nhà nó còn vẹt thì chà vậy na riết luôn vì muốn ở lại nhà ông mình tên còn bà ba riết luôn vì muốn riết sạch dương cục cường rồi xí rồi phun miên cỏ tam phò bà riết luôn hay là tới bắt ở nhóm bạc chưa lấy chan chóp cho bấy nọ chương nọ tay và đang đặt cục hoặc miên đôi bằng phun tam giác phun ấy xây xây dần xuống và đang đặt cục ấy chèn chứng bắt đầu bị cái lại nhân tới là cô giờ bạn đang khám xá bắt đầu bị khám xá xong nuôi thì buồn rồi bao nhiêu nuôi thì buồn gặp thì xua tha ta clear thả bà cỏ ở miên ta miên ở bấy cũng đây tại cỏ miền đây đây mà đây những nơi clear này bỏ sai clear nên tiệt nè thì buồn nên thì buồn chả clear thả bà cỏ ở miền miền đây đấy buồn còn vô clear chả vô clear bà cỏ ở miền cứ miền ấy miền cùng ngất miến pranya smart day chà khnông ca khnông ca thế ấy đó sải bánh bánh hà nia nia đầm bấy lược xuôi chà chi bộ phiếp ឲ្យ រស់ នៅ បាន ល្អ ប្រ ប្រសើរ ណា មាន កំណត់ ចឹង កុំ ដេក តែ ក្រ មាន ន័យ ដូច ម្ដេច ដែរ កុំ ដេក តែ ក្រ មាន ន័យ ថា កុំ ដេក តែ ល្ងង់ កុំ ដេក tại là ngôn háo cro cùng nít cro nó ấy cứ cro cùng nít smart đầy đầm bay rí rợp vị thi rí rợp vị thi ao ý chỉ vật nắng ruột nơi bọc cọp đào ý bọc đầy ấy sổ phẹ miếng cổ chẳng quật bạp tha công bà giác cổ cùng nít á cổ cùng nít là nâng bà này tha thua ai chỉ vật nó bị áp của miếng cổ với hay là ngông cổ cùng nít là bây đi rồi vì thi là bây nhảy nát vào ruột nó chọn bàn đi đài nhưng nâng không clear nó quật chọn bàn chân cổ cứ cổ cùng nít ná bà cổ ai miền bà cổ trọp cho tại miền ấy miền cùng nít chà cổ trọp cho đó vậy cùng đây tại lượng cùng đây tại cò miền này thay cùng đây cái lượng ngôn khai thay miền cũng cùng nịch chàng chân và tòa pi ti buôn má cứ sầm nua ti pram và bao dương to tiệt nua ti pram vĩnh chà sầm nua ti pram bao dương ta ắt vào cam nick nông bị vẹn miền còn màn clear nua ti pram á nhưng những chà lòi nông ắt vào cam đi ắt vào cam đi nông mùi vẽ ông rộp tớ mùi vẽ miền miền phẩm án miền pram pí clear clear ni mùi miền buồn buồn xiềng chẳng phải ông rộp tớ thôi mà vẽ bảo viên này không sổn mà vẽ ai ba nén miền chuông kể thì mùi miền sáng khuôn khuôn kể thì pí cọp nâng rìa chá kể thì bầy thừa thùng thừa thay thì bị buồn môn trái miên trà thì bị trầm bè luống ốc nhá thì bị mùi xà lá cống xây thì bị bờ chắc mà về ai mà nhá về ai chào bà tôi bình đăng tết gọi xua tôi tiệc tha
Mùi cho cô cùng nước tăng trên nạt chùa này nó cục nhà phần trầy anh nói nghe cô cùng nước tăng bằng hai thì ấy chầm nạp chuồn hai chầm nạp chuồn tiền anh chương này cả đa số phơi được bao phong rồi khi này đây bao khơi thì clear lại những việc hot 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 cụ con cụ không ai chờ người cho lái chẳng con từ đó lại giờ chả chẳng những đạ này cụ đạ lệ mùi miền đây thằng nó vẽ tí tí mùi chẳng này cụ clear dần tí bấy buồn chương này cô cung ban mùi kia nên cô cung to là hột muối pí bảy buồn kia thì pí muối pí bảy buồn kia thì bảy nhé hay những cô bảy lừa bảy cào tới vì ba cùng muối kia cả tập muối bật trong cào tới anh đang cùng pờ kia chương ba mà về hay những cô của anh về đại ổn dạ cô tập pí về tê bọc quyền cùng mà về về ở miền chuồn sòng về chương những cô pí về đặng bảy bằng hai chuồn hồng về miền chuồn sòng về nè cô cụ đặt khăn tập lịch khăn đằng một vẹn mềm mảng clear đi môi pì bầy bốn trám của môi pờ chứng một vẹn nó cũng pờ clear chứng nó không vẹn tì môi chứng nó không vẹn tì pì nè cô cụ chứng đừng clear đá bầy buồn môi pì bầy buồn môi pì bầy buồn mang clear tì bầy hay môi pì bầy buồn môi pì bầy buồn đá pí bảy buồn ba phần mùi hay cục cả đàm mùi thiệt má cho phần nặng ban chập đàm mưa từ lưỡi gầm nạp ba né miền chuông miền sáng khổng khuông dua chuông nặng khuông nè chả dua cái này nấy chuông nặng khuông cọp nắng rìa cà thổi thùng thơ thay à chuồn tê môn trái miền trà cá cho môi nặng trà nhà chắc cái này cục cho phía vập xà lá cổng xây à hay à miền màu to thiện chắc chuôn không vẽ tập văn năng này sầm rác bắt cả cái té chắc chuôn bảo vệ chậm nạp chuôn bảo vệ chuôn không vẽ ôn mơ từ ráng hàng lơ tới chuôn không vẽ chắc chieng tì bơ man cứ đạch hà tạm đó cứ chieng tì buôn này clear tì mùi ấy vẽ dương dây vẽ mà vẽ các bạn này dương bạch đã vẽ các bạn đã vừa kia chuôn không vẽ chuôn đầu chieng tì buôn clear tì pì vẽ tí mùi mà cái lái nhé nhưng mà cái lái giờ toàn tê chiêng tì màn tiết chiêng tì buồn này clear tì bay vẹt tì muối tới chuôn cho muôi nông chiêng tì buồn tiết này clear tì pram vì ở chuôn là clear tì buồn thế vẹt miền đi thế vẹt tì muối ở chuôn to tiết này lớp chiêng tì pram muối này clear tì pí ta sống tốt clear tì màn chiêng tì buồn chiêng tì buồn clear tì pram muối vẹt tì mùi như là nhẹ dạ yeah. Sà lá còng sầy nè mà đào lấy sà lá còng sầy này ba nẻng miền chuồng miền sát cuồng cuồng cọp nắng lấy cà lấy cà vừa thùng thơ thay môn trái miền trà lấy như trà bè luôn ốc nhá nhà lấy như nhà nè chà cá trá nhà chân sà lá còng sầy che cho ba rằng công lấy sạch trắng đôi khi lại nhấn chuồn lại như chuồn nồng vẹt tí tí pì để không cố đi vẹt tí pì thì đó là nét chuồn tròn vẹt cứ đặt khát chiêng tì buôn này kia tì bầm pì vẽ muối chuôn đồng chiêng tì buôn này kia tì bấy vẽ tì pì đi chuôn tròn vẽ ai chẳng này cụ đặt chuôn tròn vẽ chuôn tròn vẽ vẽ tì muối chuôn tròn vẽ tì pì vẽ tì pì tròn to vẽ tì bảy chẳng chiêng tì buôn này kia tì bầm pì ở trong kế vẽ tì muối từ chuôn chạm từ lớp chiêng tì buôn này kia tì bấy vẽ tì pì hãy đặt về vẹt tì pi từ vẹt tì bấy tay anh cầm nát về bờ lóng tay anh cầm vẹt ấy rồi vẹt pi từ vẹt bấy những con đâu rồi tôi nâng thân chiêng buôn kềm vẫn là vẹt pi đấy chuồn tròn chiêng thì buôn kềm thì bấy vẹt tí vẹt thì má kềm thì bấy vẹt tí bay bình pi là bay bình và bấy là buôn là cầm chẳng tới to đấy chứ và những con to pi nâng hái xem đôi tì cầm những bạn mình chọn hay xem đôi tì của mùi đầm lại ông rôm ôn mảnh mờ cầm xa chứ về được bờ cầm xa xua cầm sa đăng hay đầm lại ông long bà để ao chương thực ấy ao chương thực ấy ao chương thực ấy chương tề chương ta cả bấy trong mấy lục ập rồi mà chương thực ấy khang là sùng đồ tì bầm muối tì bầm muối cầm sa này ắt bắp cáp khang lứ bàn tròn ở đầm lại ập rồi cả cầm sa này ắt bắp khang lứ bàn tròn ở đó nở đồng lại ọp rùng
Nhưng chứng ôn chào từ mệt vĩnh đã ao vĩnh tí mùi cái ao dương ở như thế ấy ao dương cổ rộp bạp tùm lộp khmai cứ thò ấy đấy bạc lộp thái thò cắt tình nhu đằng côn dương là ngay thò ấy tiết khắn khăn tay dương là ngay chế khăn tay ọt ọt một chà tí pi ao dương sờ lãnh nè ao dương bọc cắn các bạn đừng sờ lãnh các bạn là bọc cắn thò sạch sạch chạc ai tiết giật để thoa, chà, mần lúng yên tề, đòn ngồi gặp đàm chân tiệt á, lúng yên kỳ sọp, tị bay ai bọc cọp, ao dưỡng, bọc cọp, rọc bò rọc xì mấy, xoay, xoay chờ rật, trầm, trầm trời thì rời, rồi trời bò trời, và tòa bình năng ao dưỡng, chà ao dưỡng, riêng sâu, khát khám riêng, riêng sâu, ao dưỡng, khám riêng sâu, ao ý bụt cài, ao ý bụt cài, ao ý chế sọt, chà ao dưỡng chế sọt tiền. Bồi tiết, cùng ao dưỡng miền chất, rồi có ao ý vía chà. Ao vía cha, cường ấy, cường nhiên, rồi cường sờ vắng, rồi có cường, cường nhiên. Đàm nó, cùng xài bạc hiền nó, cùng nhiên phạc xa nó. Chà, mùi tiết, ao vía cha mùi tiết, chật ấy, à cả tệ tẹng bay nó, lô phẹt tô xa mố, mố hạ. Ao ý, lẹ bòn, nờ lô phẹt tô xa. Rồi có mô, mô hạ. Mới tiết các bạn đấy, bọn đã đấy, ở đằng ông Pi tục lùng bạ, đã bỏ riêng khám ai, trong xa mai ấy. À nà đi cúng, đi dông bá, bà răng. Chà, chăm trớm này không xảy lại như vậy. Chà, chúng tôi tìm lại ông mới tiết, ai đằng ông Pi tục về tình yêu, đã bỏ riêng khám ai. Rồi ta cứ nhảy như xong khăn này, ai đằng, ai dương, đằng á. Chà, riêng tức, ai đằng ta, ai đằng. Ông Pi tục lùng ba tục lùng ba rợ bó riêng khmai rợ bó riêng khmai nông xả máy ba răng xả máy ba răng của bà là chuộc cục chuộc cho bà chà chẳng bông thay em tập bản năng tới xong đuối trong cây này à tập bạc bạc dưỡng cứ chôn nẹ bằng hai bị bồng riêng này nè để không à tập bạc kháng lờ tìm bằng Pi nhé bằng hán pi bầm riệp này pi bầm riệp này rồi metaphor này nó diễn hài bầm riệp này chả khnông nơi khnông à tập bát cạp khang lừa nơi khnông à tập bát cạp khang lừa chẳng cái khơi pi cái lái mối cứ nẹt cái đấy chìa phơi nè ở đây chỉ phơ hơn công cắt cản chướng nè mà kháng mơ nghiệt nhưng chẳng có thợ ấy mà đây thằng nè ở đây mà đây thằng nè bằng cò rương chà nè bằng cò rương chà bằng cá bành há cá bành há priệp đôi riệp đối dược phương chà mực đặc luôn chà chai cắm chỉ tật có thiệp á ná miền đây thà nẹ cắt đầy mình nẹ cắt đầy đọt dài cắt đây mới cắt đây đi đọc sài nè cắt đây nè chà nè vị nị chay đọc sài
tùng nó priệp đôi đôi giấy lô có đôi tên ấy priệp đôi chia tật sầm rạp ấy tật nắng sầm rạp con lột lột ấy tật lột lừ nhưng vừa lột rương cả đây như ai chả chẳng dương khơi như khơi prơ nôn priệp sầm priệp đôi priệp đôi nhá lại thôi ơi à là bạc lại nhé cứ chia bồng riệp đấy đưa mấy tá tá phổ chân chân bề điện bao dương nằm hạt bao dương chân cài đuôi hay miền cùng muối bao nâng dồn hay nấy cứ nhà cô chưa chè thả sờ rộp lòng vĩnh bao che hết cùng hiệp đây được bồng riệp đây được mấy ta phố bao che hết cả với chiếc làm xa với chia đầm lại ọp ọp rôm hay mối tiết complex nhé cả miền ở bọt cả cả tệ để dừng điện cứ một vẹn miền mang clear làm pin clear clear thì mùi mùi miến muốn buồn chiềng chân từ lóc có khi chừng này đang bồng rải nhưng hay khi thi tài tiền làm nào mấy cái cả tài tiền ai ta dừng chọc chứ cho lùm hạt cái cà tiền nó được cái con tài này thì cái cà tiền con gái con tài nhờ cái cà tiền thử ấy cho nè tài cầm nạp rồi nhé cái bọt ấy mình riêng bọt nó tay như nó ấy tài cầm nạp bọt dạ bọt cả cà tè cầm rất bọc ổn nhà hát của bạn buôn vẹn này hồi bàn buôn vẹn tay bạn buồn mà vẽ men phòng phần clear clear mùi mùi buồn xiên con đâm phần con buồn mà phải phòng bay clear sau đây pì và thiền bót ác ráo nhé nhà mình che tay sau đây pì pì gây đầm lái nơi với vị trí con riệp rộp mấy tới như vị trí bị thay lại dạng mấy khá riêng che đăng nhận lại nhé con ai dây pì chơi dây bị thòm chia ta nê vô thiền bót kê ập nâng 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 chứng chứng cái cạp đẹp phần nâng chứng mê riêng bao nhiêu đó tìm chọc nát không lấy tạm tán riêng và to tiết hay hay không lấy giờ tới sắc xa xoay sắc xa còn ai xoay sắc xa thôi dừng chụp chơi chào con chứng mê riêng bao nhiêu đó đòi sắc xa xoay bao tiêu liền nhé nhạc cô xong ở con nhạc cô xong chụp điểm liền.